Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ayyuhal hadirun wal hadirat wal mustami'un wal mustami'at, khususèpon sadhâjâ jamaah majelis ta'lim, rahimana wa rahimakumullah. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sami-sami ngunjughâghi rasa syukur dâ' ka hadiratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna sampè' sa'at mangkèn bân moghâ-moghâ saterrossa bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ tetteppa sami-sami kèngènga rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân kèngènga syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. È dâlem kasempadhân sa'at mangkèn, bhâdhân kaulâ bhâdhi membahas tentang pan-saponapan kaotama'an-kaotama'an dâri atobhât. Sè ka'dimma tobhât ka'dinto aropa'aghi parkara sè bângèt parlo èpakaadâ' sareng bhâdhân kaulâ tor jhughân para panjhennengngan sadhâjâ. Karna ponapa? Karna tobhât ka'dinto jhâ' sakènga'a aropa'aghi sala sèttong sanjhâtana abâ', aropa'aghi sala sèttong dhel-andhellan sè bisa èandellaghi bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy nojjhu dâ' ka alam akhèrat. Sè ka'dimma alam akhèrat ka'dinto tantona bisa èlèbâdhi kalabân terlebih dahulu melewati alam kubur sè dikenal kalabân sebutan alam barzah. Kalabân atobhât, insyaallah bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto tantona andi' pangarep, bân insyaallah pangarep ka'dinto bukanlah merupakan harapan yang sia-sia kaangghuy ngaollè pangapora'an dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa polè pas èlakonè sa'at mangkèn. Bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ sa'at mangkèn ka'dinto ampon maso' neng è bulân Rejjeb. Sè ka'dimma ka'dinto è dâlem masalah bitonganna, èngghi tanto sabâgiyân bâdâ sè sangsèt, bâdâ sè amolaè dâri bâ'âri' dhâddhi apowasa tangghâl 1 Rejjeb, bâdâ sè apowasa arè ghellâ' ka'dinto. Bahkan dhân kaulâ dhibi' pangarana apowasa'a ghellâ' jhughân. Sakèng èngghi ada informasi terbaru sè diinformasikan sareng PBNU bahwa bulân sabellunna èngghi ka'dinto diistikmalkan èpadhâddhi 30, tangghâl 30. Dhâddhi, malem mangkèn buru maso' tangghâl bulân Rejjeb. Dhâddhi, manabi bâdâ sè apowasa'a lagghuna ngèrèng. Bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ jhughân moghâ-moghâ'â sempadhâ tor kellara kaangghuy ngalaksana'aghi powasa è dâlem bulân Rejjeb ka'dinto. Karna ponapa? Karna gambaran singkat, gambaran singkat mengenai bulân Rejjeb ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ngalakonè sèttong ibadah ka'dinto ghânjhârânna langsung dilipatgandakan dhâddhi 70 kalè. Manabi bulân-bulân sabellunna, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ alako ibadah, alako kabhâghusân, asolat sakalèyan ènilai dikadhiyâ asolat 10 kalè, asadhâka sakalèyan ènilai dikadhiyâ asadhâka 10 kalè. Bilâ bulân Rejjeb èngghi maso' molaè maghrib ghi' buru ka'dinto, ka'dinto dilipatgandakan dhâddhi 70 kalè. Dhâddhi, cangkolang-cangkolangnga, asadhâka 1000 rupiah ka'dinto langsung dinilai dikadhiyâ asadhâka 70.000. Asadhâka 10.000 èngghi langsung dinilai dikadhiyâ asadhâka 700.000. Bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, sanajjân Cara parètonganna andi' tor kellar asadhâka'a 700.000, ressana mè' bânnya' pèkkèran. Bânnya' pèkkèran kaangghuy langsung makalowar 700.000 èkasadhâka'a. Tapè è dâlem bulân Rejjeb ka'dinto, 10.000 èkasadhâka, nilainya dilipatgandakan dhâddhi 70 kalè. Terros ongghâ-ongghâ bilâ bulân Sya'ban ongghâ polè, bilâ bulân Ramadan ponapa polè. Dhâddhi ka'dinto sekilas gambaran singkat tentang sala sèttong kaotama'an neng è bulân Rajab ka'dinto. Sakèng bhâdhân kaulâ tidak akan membahas tentang keutamaan bulan Rajab, jadi langsung membahas tentang kautamaan-kautama'anna tobat. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbuwâghi è dâlem ayat sè bhâdhân kaulâ maos ghi' bhuru. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. "Wa tubu ilallahi jami'an." Bân atobhâdhâ bâ'na kabbhi. Ilallahi, dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, jami'an, sakabbhiyânna. Atobhâdhâ bâ'na kabbhi dâ' ka sèngko', dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atobhâdhâ atas cem-macem, cem-macemma kasala'an, cem-macem, cem-macemma kakalèrowan, cem-macem, cem-macemma dhusa. Karna dhusa ka'dinto acem-macem, bâdâ sè èsangajâ, bâdâ sè ta' èsangajâ. Bâdâ sè èkapangrasa, bâdâ dhusa sè ta' èkapangrasa. Dhâddhi ka'dinto pènta saporana sadhâjâ dâ' ka ajunanna Allah. Karna ponapa? Dhâng-sakadhâng bân kaseggudhân, kaghâsèghân. Manabi ngantosa pangrasana abâ', dhâng-sakadhâng abâ' ka'dinto ta' apangrasa malolo. Karna ponapa? Mon abâ' dhibi' anilai abâ' dhibi', èngghi cara parètonganna, abâ' ènilai bhâghus terros. Padahal sami-sami ta' ngaonèngè, ponapa dhâng-sakadhâng dâri abâ' sè èkalako èkapangrasa bhâghus, tapè ongghuna kalèro ka ajunanna Allah. Dhâddhi ka'dinto ngèrèng areng-sareng mènta saporana, nyo'on pangapora'an dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aponapa ma' èpakon saka'dinto? "La'allakum tuflihun," sopajâ bâ'na kabbhi rèya dhâddhi orèng sè bhunga. Dhâbuna Allah, kalabân atobhât, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ bhâkal èpadhâddhi orèng sè bhunga. Bhunga neng è dhunnya, bhunga neng è alam kobhur, langkong-langkong bhunga jangka panjang èngghi ka'dinto kabhunga'an neng è alam akhèrat. Amin, amin, Allahumma amin. Dhâddhi, kadhi ka'dinto. Masalah atobhât. È dhâlem sèttong dhâbu sè èdhâbuwâghi dhâlem kitab Zubdatul Wa'izin, ka'dinto bâdâ sala sèttong dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadhi ponapa dhâbuna Rasulullah? "At-taubatu 'alad dzambi kas-sabuni 'alas tsaubi." At-taubatu 'alad dzambi, atobhât atas cem-macem, cem-macemma dhusa, atas cem-macem, cem-macemma kakalèrowan dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, perbandinganna jhâ' sakènga èbhândhingngaghi kalabân hal sè nyata, kas-sabuni 'alas tsaubi, dhikadhiyâ sabun sè èpabersè'è kalambhi. Sabun. Èngghi sacem-macem, cem-macemma, Wink, deterjen, bân samacemma. Tèngghâl ta' osa nyebbhut merek. Mon èsebbhut merekka dhâggi' pas anu panèka. Ambu pas asponsori panèka pasana. Dhâddhi, kadhi ka'dinto bisa menjadi sebab bersèna atè, dhikadhiyâ bersèna, ponapa? Dhikadhiyâ sabun nalèkana abersè'è kalambhi. Dhâddhi, kadhi ka'dinto. Kadhi ponapa kalambhi? Èngghi tantona bhidhâ. Nyassa kalambhi antarana èsabun bân ta' èsabun, èngghi pagghun bhidhâ. Sè antarana ghunna ècangrep-cangrep pas èbâta', èngghi bhidhâ. Sè èsabun, sè èsabun mon ta' èossowè, èngghi bhidhâ jhughân. Dhâddhi, kadhi ka'dinto. Ponapa polè pas salastarèna èsassa ngangghuy sabun, èossowè, bilâ bersè pas ghi' èmènnya'è. Èghibâ ka majelis taklim ka'dinto ampon èsemprot. Èsemprot ngangghuy cem-macem, cem-macemma parfum, cem-macem, cem-macemma mènnya'. Dhâddhi, ka'dinto jhâ' sakènga'a cara parètongan dhâhirra, cara parètongan alam nyatana ka'dinto, èngghi sè la ro'omma sabunna ghi' ètambâi kalabân ro'omma mènnya'. Saka'dinto jhughân atobhât. Atobhât dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, disertai kalabân dzikir, disertai kalabân pamaosan sholawat, disertai kalabân pamaosan Al-Qur'an, ghân atobaddhâ bhâi ka'dinto ampon dhikadhiyâ sabun sè ngossowè, sè mabersè dâ' ka pakaian, ponapa polè pas sajân ètambâi kalabân dzikir-dzikir tor samacemma. Dhâddhi ka'dinto akan semakin menambah kualitas keharuman dari pakaian sè èangghuy bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Jadi, selanjutnya, untuk memperjelas, untuk menjelaskan terhadap dhâbuna Rasulullah ka'dinto, ghi' tettep è dâlem kètab sè samè. Ka'dinto èdhâbuwâghi, qila, tamamut taubati yuhshalu bi tsamaniyati asya'a. Kasampornaanna tobhât ka'dinto bisa èkaollè bi tsamaniyati asya'a, kalabân bâdâna bâllu' macem parkara. Dhâddhi, bâllu' macem parkara ka'dinto bisa menjadi sebab bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ bisa ngaollè dâ' ka kasampornaanna tobhât. Karna ponapa? Atobhât ka'dinto saèstona kaangghuy ngaollè kasampornaanna. Jhâ' sakènga'a bânnè pas la jhuni'i kodhu ngalaksana'aghi sè sadhâjâna, ghân abâ' arassa kasta attas dhusa sè èkalako, ka'dinto ampon maso' bâgiyân dâri tobhât. Ponapa polè pas sampè' ngalakonè dâri sè bâllung macem parkara ka'dinto. Ponapa sè partama? An-nadamu 'ala ma salaf. An-nadamu 'ala ma salafa minadz-dzambi. Èngghi ka'dinto abâ' sakodhuna kodhu arassa kasta attas dhusa-dhusa sè ampon èkalako. Nalèkana abâ' ka'dinto pas èparèngè apangrasa sareng ajunanna Allah, jhâ' abâ' ka'dinto ngalakonè dhusa, pas ka'dinto timbul rassa kasta è dâlem atè. Kalabân atobhâddhâ ka'dinto pas èpakasta abâ'. Ka'dinto merupakan langkah pertama kaangghuy ngaollè kasampornaanna tobhât. Sè kapèng duwâ'na, wa qadha'ul fara'idhi. Bân èngghi ka'dinto aghântè'è parkara-parkara sè fardhu sè ampon sempat èdhinggallaghi. Dhâddhi, nalèkana abâ' ta' ngalakonè kawâjibhân-kawâjibhân sè èparènta'aghi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, pas abâ' bhuru apangrasa jhâ' ka'dinto aropa'aghi kawâjibhân dâ' ka abâ', pas abâ' kasta, sakodhuna jhughân èserraè, jhâ' sakènga'a, èserraè pan-ponapan bhârâng-bhârâng fardhu sè ampon kadhinggâlân. Èngghi sala sèttong contona ponapa? Misalla, sampè' sengaja adhinggallaghi sala sèttong solat sè lèma bâkto. Ka'dinto dhuli-dhuli atobhât, manabi pas abâ'na ka'dinto, ponapa nyamana, marasa jhâ' ka'dinto aropa'aghi parkara sè ta' èkaridhoi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna adhinggallaghi parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto bângèt rajâ okomanna. Okoman neng è akhèrat. Manabi neng è dhunnya, bhunten, nang-matennang pagghun kèya. È dâlem sèttong dhâbu, sakalèyan sengaja adhinggallaghi solat sè lèma bâkto, sabâkto ka'dinto èdhinggâl sakalèyan bhâi, sè èdhinggâl kalabân kabâdâ'ân sengaja, ka'dinto okomanna neng è naraka 40 taon. 40 taonna bânnè 40 taon okoran dhunnya. 40 taon okoran akhèrat. Padahal ampon sami-sami onèng, "Wa inna yauman 'inda rabbika ka alfi sanatim mimma ta'uddun." Saarè neng è alam akhèrat, bitonganna padâna ka alfi sanatin, padâna okoran 1000 taon, mimma ta'uddun, dâri bitonganna manossa. Dhâddhi, 1000 taon neng è dhunnya, bhuru ollè saarè neng è akhèrat. Sataon neng è akhèrat, èngghi 365.000 taon kabitongan dhunnya. Ka'dinto sataon. Èngghi mon 40 taon, kalèyaghi pasanan ngangghuy kalkulator. Dhâddhi, ketika ka'dinto. Dhâddhi, berrâ' ka'dinto manabi abâ' ka'dinto dâlem kabâdâ'ân onèng pas sengaja adhinggâl dâ' ka solat sè lèma bâkto. Sè kapèng tello'na, wa raddul madhalim. Bân sakodhuna abâ' mabâli dâ' ka parkara-parkara kadhâliman sè sempat èkalako abâ'-abâ' bhâdhân kaulâ dâ' ka orèng laèn. Abâ' apa ngrasa pernah ngala' ha'na orèng, pas abâ'na kasta, abâ'na atobhâdhâ, dhuli pabâli ha'na orèng sè ampon sempat èkala'. Abâ'na pernah la-nyala dâ' ka orèng laèn, pas abâ'na terro atobhâdhâ dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Raddul madhalim. Èngghi bâliyaghi, pènta saporana ghâllu orèng sè sempat èla-salaè. Pènta ridhâna, mon parlo tebbhus. Tebbhus, misalla mènta sapora pagghun ta' ghellem èsapora misalla. Dhâddhi tebbhus. Tebbhus kalabân ponapa? Èngghi kalabân berbagai macam cara. Sè penting kadhi ponapa orèng sè èpènta'a karidhâ'ânna ka'dinto bisa ridha atas kasala'an sè èkalako. Ètebbhus kadhi ponapa'a bhâi, misalla, "Tinggal poko' èsapora dhusana kaulâ, kaulâ siap aladhini sampèyan saabidda 2 taon," misalla. Èngghi ladhini. Bahkan è dâlem sala sèttong riwayat, rèng seppona Imam Syafi'i ka'dinto pernah melakukan perjalanan pas nyebrang neng è sèttong songay. Neng è sèttong songay ka'dinto, onèng-onèng bâdâ apel, insyaallah manabi ta' kalèro bâdâ apel ngambang aghili noro' ghilina songay. Èngghi pas èpondhut, onèng-onèng èdhâ'âr. Bilâ ampon èdhâ'âr, pas buru apangrasa, "Ya Allah, ma' engko' pas ngakan arèya? Jâ' arèya ghi' bellum menjadi ha'na sèngko'." Nah, dhâddhi pas ka'dinto èsarè-èsarè ka olona songay, èsarè-èsarè pas èpangghi bâdâ bhungkana apel, ètanya'aghi bhungkana apel ka'dinto ka kaagunganna pasèra, ètanya'aghi, saèngghâna pas èpangghi sè andi'. Bilâ ampon èpangghi, nyo'on ridhâna Imam Syafi'i, apa napa? Rèng seppona Imam Syafi'i ka'dinto. Nyo'on ridhâna dâ' ka orèng sè andi' apel. Bilâ nyo'on ridhâna, ternyata iyâ. Engko' bisa ridha, sè penting bâ'na rèya bisa, sè penting bâ'na rèya ngabin dâ' ka ana' sèngko'. Ana' sèngko' rèya buta, ana' sèngko' rèya kopok, ana' sèngko' rèya buwi, ana' sèngko' rèya empon. Sacem-macem, cem-macem ampon sebbhudhânna. Bilâ ampon kadhi ka'dinto, karna lakar ngarep ridhâna ongghu. Rèng seppona Imam Syafi'i èngghi pagghun narèma, manabi coma ka'dinto pèlèyanna kaangghuy bisa ngaollè karidhâ'ânna, èngghi ètarèma, tekka'a ampon empon, kopok, buwi, buta, macem-macem. Èngghi ampon terros èpakabin. Bilâ èpakabin, èpamaso' ka kamar, ternyata pas ngejjhit ma' kalowar. Kalowar polè sè abana Imam Syafi'i ka'dinto. Bilâ kalowar, èparèksanè, "Bâ, ma' kalowar?" "Sala maso' kamar ka'dinto." Ca'èpon buta, ca'èpon kopok, ca'èpon èngghi sacem-macem, cem-macem. Dhân kaulâ ta' onèng ka bhâsa alossa ka'dinto. Ta' onèng ka bhâsa alossa, kopok tengel ponapa, wallahu a'lam. Buwi. Samponna ka'dinto pas èjellassaghi. Sè èmaksod buta polana molaè andi' mata, molaè matana bisa ngabâs, ta' toman èpangabâs kama'siyadhân-kama'siyadhân, ta' toman èpangabâs parkara-parkara sè ta' èkaridhâi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan èkoca' kopok, polana molaè andi' kopèng, ta' toman èpangèdingngaghi parkara-parkara sè ta' èkaridhâi sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan èkoca' buwi, polana ta' pernah èpacaca, ta' pernah èghuna'aghi kaangghuy acaca-caca sè ta' èkaridhâi sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhiyâ ghaibah, fitnah, namimah, tor samacemma. Kan èkoca' empon, polana sokona ta' pernah èpajhâlân kaangghuy parkara-parkara sè dhâddhi ta' ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teppa' la jârèya binèna bâ'na, pagghun. Saèngghâna pas dhâri sakèng ngastètèna abana Imam Syafi'i ka'dinto ngastètè, èngghi pas rajina ka'dinto jhughân termasuk orèng sè ngastètè. Saèngghâna pas melahirkan ulama besar yang menjadi panutan hukum. Èngghi ka'dinto Imam Syafi'i, Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Dhâddhi, kadhi ka'dinto. Ka'dinto bânnè pas laju ni'i bân-sarombân, bân-sarombân poko' lahir, poko' akabin, poko' dhâddhi ana', bhunten. Ka'dinto perpaduan dari antara orèng-orèng sè lerres-lerres soleh bân orèng-orèng sè lerres-lerres solehah. Dhâddhi, saèngghâna yang dilahirkan menjadi panutan umat. Dhâddhi, kadhi ka'dinto. Wa raddul madhalim. Sè saterrossa, sè ampon urutan nomer saponapa panèka? Wastihlalul khusum. Èngghi ka'dinto, bân mènta kahalalanna orèng-orèng sè sempat, cara parètonganna sè sempat èpèsowè, sè sempat èkacarmeddhi. Abâ'na dhibi' pernah macarmet orèng. Ka'dinto dhuli pènta kahalalanna, dhuli pènta ridhâna. Pènta, ponapa nyamana? Pènta sopajâ ta' dhâddhi carmet polè dâ' ka abâ'. Ka'dinto pènta. Bân saterrossa, "Wa an ta'zima ala alla ta'uda." Bân abâ'na nalèkana pas kenceng atobhât, sopajâ bisa ngaollè kasampornaanna tobhât, kodhu andi' pangara, kodhu andi' hajhât è dhâlem abâ'na ka'dinto, ala alla ta'uda, kaangghuy ta' ngolangè atas kasala'an-kasala'an sè ampon èlakonè. Mon ghi' abâ'na apangara, èngghi ka'dinto ta' termasuk tobhât. Palèng sakonè'na bahkan tobhâddhâ ta' termasuk tobhât sè samporna. Karna bâdâ jhughân tobhât-tobhât sè èghibâ ghâjâ. Ngakan cèngè peddhis ghâllu, duh, tobhât. Ambu engko' ta' ngakanè cèngè polè. Tapè saarè du arè ta' nemmo cèngè, aposangan ka bârâ' ka tèmor. Ka'dinto sè dhika-dhiyâ èdhâbuwâghi sareng Kiai Zainuddin MZ dhimèn. Ka'dinto sè diistilahkan dengan sebutan taubat sambel. Taubat sambel, taubat cèngè. Ngakan cèngè, kobâsa-kobâsa ghâllu talanjut, kosè ampon ta' kowat. Peddhis. Tobhât, duh, la tobhât, peddhis ongghu cèngèna. Ambu engko' malè satèya ta' ngakanè cèngè. Tobhât la, tatobhâdhâ, ambu ta' ngakanè cèngè polè. Ya, bi' ta' ngakan cèngè saarè du arè, posang asarèyan polè dâ' ka cèngè. Dhâddhi, tobhât sè kadhi ka'dinto, sakènga'a ta' kennèng sabâ' è dhâlem kapentingan tobhât sè saongghuna dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè kapèng saterrossèpon, "Wa an turabbiya nafsaka fi tha'atillah." Bân sopajâ melatih diri, alatè abâ' kaangghuy senantiasa ta'at dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna abâ' ka'dinto parlo dilatih, parlo kaangghuy èlatè. Sanajjân abâ' ka'dinto mungkin mon è kacaca acara parètonganna, abâ' ampon bisa èkoca' orèng sè ta'at dâ' ka ajunanna Allah, polana ampon palèng sakonè'na ngalakonè solat sè lèma bâkto, palèng sakonè'na ampon terbiasa maos Al-Qur'an, palèng sakonè'na ampon terbiasa berzikir. Mungkin abâ' mon èpanilaya dhibi', abâ' ampon bisa èkoca' orèng sè ta'at. Mon ènilaya dhibi'. Sakèng, tetep kodhu dilatih sebaik mungkin. Kama rabbaitaha fil ma'siyah. Kodhu latè kaangghuy ta'at dâ' ka ajunanna Allah, dhika-dhiyâ abâ' ka'dinto sabellunna sè cè' ghâmpangnga kaangghuy ngalakonè kama'siyadhân. Kama'siyadhân mon èlakonana, katon èkarassa ghâmpang. Polana ponapa? Sètan, iblis, ka'dinto mendukung, mendorong kaangghuy melakukan. Èdukung mon iblis, èdukung mon sètan kaangghuy ngalakonè kama'siyadhân dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, kaangghuy atabâlighi parkara ka'dinto, karè melatih diri untuk melakukan sesuatu yang lebih baik. Abâ' ampon ngalakonè sè bhâghus, latè polè kaangghuy bisa ngalakonè sè lebbi bhâghus. Abâ' ka'dinto ampon bisa èkoca' samporna ngalakonè sè lèma bâkto, latè polè kadhi ponapa sè kèra'a bisa ngalakonè sè lebbi samporna. Karena è dâlem masalah ibadah, di dalam beberapa bagian ibadah, terutama ibadah-ibadah sè sangat vital, sè sangat penting, ka'dinto bahkan yang lebih diperlukan masalah kualitas kebaikannya. Bhâghussa ibadah sè èkalako, bânnè masalah bânnya'na. Tinggal tekka ampon lastarèna sholat Isya, sakalèyan ngalakonè sholat ba'diyatal Isya. Ètèmbhâng ko' sè ngalakonè pa' kalè sakèng pas pamacana ècemmeng-cemmeng. Pamacana ta' ètemmo konco' bhungkella. Bhendher mon polana, sabellunna sholat Isya, sholat qobliyana sampè' pa' salam. Lastarèna sholat Isya, saka'dinto jhughân. Bânnya' mon masalah bânnya'na. Sakèng sè lebbi èkaparlo, bhunten bânnè ta' parlo, ka'dinto bânnè ta' parlo. Sakèng sè lebbi èkaparlo, kadhi ponapa bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ bisa mabhâghus dâ' ka ibadana bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Tinggal tekka' sakalèyan, pokok Fatihana teppa', pokok sujud ruku'na teppa', i'tidalla teppa'. Dhâddhi, ka'dinto. Artèna sè koca' teppa' kadhi ponapa? Bânnè pas sè èbâca bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ pas nyangghep sala, bhunten. Kan èpateppa' lanjhâng pandâ'na, èpateppa' tajwidda, ta' èghibâ ru-kaburu, ka'dinto ampon tergolong sebagai sesuatu sè èpateppa'. Bahkan orèng-orèng sè ta' masamporna terhadap ruku' dan sujud, ka'dinto èkoca' golonganna orèng sè kamalèngan. Ampon ta' afal ka hadis sè kaulâ sè ka'dinto. Sè masalah kamalèngan. Coma bâdâ dhâdhâbun ka'dinto. Eh, para sahabat kabbhi, apa tao bâ'na sapa orèng sè kamalèngan è dâlem solat? Abdhina sadhâjâ ta' onèng, ya Rasul. Nyo'ona dhâbuwâghi pasèra orèng sè kamalèngan è dâlem solat ka'dinto. Sè èkoca' orèng sè kamalèngan è dâlem solat, iyâ arèya orèng-orèng sè ta' masamporna ruku' bân sujudda. Ruku', maca "Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih", èbâca tello kalè. Sè la pas ka'dinto maca sakalèyan, ghi' kosènè ècèmeng. "Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, subhana rabbiyal azimi wa bihamdih." Dhâddhi, ka'imma sè lanjhâng, ka'imma sè pandâ' pas ta' ètemmo. Ngerdhâk-ngerdhâk pamacana. Kadhiyâ sè nyenthak-nyenthak. Padahal asolat ka'dinto ngadhep dâ' ka ajunanna Allah. Ghâllu cara parètongan kasarra, kan parètonganna pas padâ bhâi pas bân nyenthak ka Allah. Èngghi mon nyenthak ka Allah, jhâ' kosènè nyenthak ka Allah. Ka orèng laèn bhâi ka'dinto. Ana' ka rèng towana. Solat ka'dinto kan ta-mènta, du'a, parnyo'onan. Ana' ka rèng towana onèng-onèng nyendhâl-nyendhâl bâcana, nyenthak-nyenthak, padahal ongghuna mènta'a pèssè. Rèng towa ta' laju nè'è ghâmpang dâpa'a berri'. Coba mèntana ghus-bhâghus. Coba pamèntana los-alos. Insyaallah. Pagghun jhâ' sakènga'a jhâlân kaangghuy katarèma ka'dinto peluangnya lebih besar. Mon polana sobung parnyo'onan sè ta' katarèma, sadhâjâna parnyo'onan ka'dinto ètarèma. Coma katarèmana ka'dinto sadhâjâna tergantung kadhi ponapa sè dinilai lebih baik sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ponapa? Contona dhâng-sakadhâng dhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, Allah Subhanahu wa Ta'ala kadhi ka'dinto. Allah aparèng ponapa sè èkabhuto abâ'. Sè èkabhuto bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto sè èparèngaghi sareng ajunanna Allah. Bânnè pas laju nè'è aparèng ponapa sè èkaterrowè. Karena dhâng-sakadhâng sè èkaterrowè bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ belum tentu sè èkabhuto abâ'. Contona abâ' mènta palancarraghi rezeki, mènta paghâmpangaghi usaha, tor samacemma. Tapè pagghun malarat, pagghun bilâ atanè rogi misalnya. Ponapa ka'dinto ta' èkatarèma? Ètarèma ka'dinto. Sakèng Allah aparèng sè lebbi èkabhuto abâ'. Sanajjân pagghun ta' lancar rezekina, tapè kasèhadanna ètambâi bân Allah. Kasèhadanna bhâdhânna ètambâi sareng ajunan Allah, kasèhadanna batin terutama. Ka'dinto sè èparèngaghi sareng ajunanna Allah. Ta' tèbâ dâ' ka abâ'na dhibi', tèbâ dâ' ka ana'na sè teppa'na nyarè èlmo. Èpatarbuka kaangghuy bisa kapaso'an èlmo. Èparèngè bisa nyarèng ka'dimma sè èlmo sè bhâghus bân ka'dimma èlmo sè ta' saè dâ' ka abâ'na. Ka'dinto aropa'aghi jhâ' sakènga'a bentuk katarèma'anna du'a sè èpènta bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Èngghi jhughân sabâgiyân bânnya' jhughân du'a-du'a sè ètakabbhuli sareng ajunanna Allah sesuai dengan permintaan. Nyo'on soghi, èpasoghi. Nyo'on lancar usaha, èpalancar. Nah, dhâddhi saèngghâna è dhâlem urusan kadhi ka'dinto, abâ' jhughân kodhu ngastètè. Abâ' jhughân kodhu ngastètè. Nalèkana abâ' bhâjjhrâ, nalèkana abâ' bhunga, nalèkana abâ' sehat, nalèkana abâ' lancar rezeki, ka'dinto jhughân abâ' kodhu apèkkèr. Kodhu apèkkèr. Tako'-tako' sè èpakaton rezeki ka abâ', tako'-tako' ka'dinto teppa' ka solaghân, tako'-tako' teppa' ka istidraj. Kadhi ponapa carana ngokor? Rezeki lancar ros-terrosan, usaha sabbhân pangaterro tercapai. Jhâ' pas laju nganggep, "Duh, Allah nè soro ongghu ka sèngko' nèko pasanan." Tako'-tako'. Mon pas abâ' ibadana korang, bahkan ibadana salsal, tapè pagghun èpalancar rezeki, ka'dinto bisa-bisa bânnè rezeki dâ' ka abâ', tapè bisa-bisa dhâddhi solaghân. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Sè saterrossa, "Wa an tudhiqaha muraratat tha'ati." Bân sopajâ abâ' ka'dinto melatih diri, sopajâ bisa merasakan kadhi ponapa paè'na, kadhi ponapa berrâ'na ngalakonè kato'adân dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berrâ' lakar to'at dâ' ka ajunanna Allah ka'dinto berrâ'. Karna ponapa? Bânnya' ghudhâ'ânna. Bânnya' ghudhâ'ânna. Èngghi sè èparèngè karassa dhâmmang, èngghi ngalakonè solat lèma bâkto. Saèstona, solat lèma bâkto ka'dinto berrâ'. Sampè' Allah adhâbuwâghi, "Wa innaha lakabiratun illa 'alal khasyi'in." Solat sè lèma bâkto jârèya berrâ' ongghuna, sakèng pas èpakarassa dhâmmang dâ' ka bhâdhân kaulâ tor jhughân para panjhennengngan sadhâjâ. Mon padâ-padâ buru ngantanga, bâli' ngantangana alako tanè, bâli' ngantangana alako bisnis, mon masalah berrâ'na, ètèmbhâng buru ngantanga solat. Dhâddhi kadhi ka'dinto. Bân sopajâ abâ' ka'dinto melatih diri kadhi ponapa menghadapi paè'na kato'adân dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saterrossa, wa islahul ma'kuli, bân mabhâghus dâ' ka dhâdhâ'ârân, wal masyrubi, bân dâ' ka mènoman. Artèna, dhâ'ârân-dhâ'ârân sè èdhâ'âr bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ngèrèng kadhi ponapa sè kèra'a bhâghus. Bilâ ampon bhâghus, kadhi ponapa sè kèra'a lebbi bhâghus. Kadhi ponapa sè èkoca' dhâdhâ'ârân sè bhâghus? Èngghi ka'dinto bânnya' parètonganna. Bhâghus secara hokomma, dâri carana èkaollè, ampon bhâghus. Terros, dâri carana memproses, ponapa teppa' bentuk kesucianna, soccè najissa ponapa ampon ngastètè. Manabi ampon dâri halalla, ampon jelas ghâllu rèken cara èkaollè dâri usaha sè halal. Bhârâng sè èdhâ'âr ampon bhârâng-bhârâng sè halal. Sakèng dhâng-sakadhâng tekka'a bhârâng sè halal, cara memprosesnya ka'dinto ta' teppa', èngghi bisa-bisa dhâddhi bhârâng sè ta' èkaridhâi kaangghuy èdhâ'âr. La, èngghi carana nyambellina sè lopot. Dhâddhi kan otomatis tekka'a sè èsambelli jhâp-èjhâp ajâm, sè èsambelli jhâp-èjhâp ètèk, sè èsambelli jhâp-èjhâp embi' otabâna sapè. Mon pas cara panyambelliyanna kalèro, kan padâ bhâi bân ngakan bhâbhâthang. Ka'dinto ri'-bâri'na sekitar 2 bulan, 3 bulan sè tapongkor ka'dinto bâdâ peristiwa, bâdâ postingan yang beredar luas. Ka'dinto bâdâ sala sèttong orèng, sè ka'dinto jhughân ta' onèng jhâ' pasèra. Ka'dinto adhâ'âr bèbè' nèngè, èngghi di Suramadu, ka'dissa' satoronna dâri Suramadu ka arah Bhângkalan, ka'dinto kan bânnya' rumah makan bebek kanan kiri, kanan kiri. Ènjhâ' sè nèngè toko sè ka'dimma ka'dinto. Ternyata nèngè lè'èrra ka'dinto coma ècothat sakonè'. Dhâddhi pas ka'dinto ampon èangghep èsambelli. Padahal jauh dari kata-kata teppa'na ka masalah sambellian. Kodhu tegas panèkana, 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 tor samacemma. Minimal ada tiga ketentuan. Kodhu pegghâ' jalan makanan, jalan minuman, jalan pernapasan, tor jhughân urat nadi dâri binatang sè èsambelli. Ka'dinto ghun ècothat sakonè'. Ghun èlokaè. Ka'dinto bisa-bisa dhâddhi bhâbhâthang. Na'udzubillah. Moghâ-moghâ ta' tapangghiyâ dâ' ka'dinto. Èngghi misalla ampon karè terlanjur membeli, terlanjur membeli, èngghi tinggal bhâkta palèman bâgi kocèng. Dhâddhi kadhi ka'dinto. mewaspadai, lebbi-lebbi ngastètèna abâ' kaangghuy sopajâ tidak terjerumus terhadap parkara-parkara sè ta' èkaridhâi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. Ka'dinto cem-macem cara kaangghuy ngaollè kasampornaanna atobhât dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ tettep berusaha, tettep nambâi tobhât dâ' ka ajunanna Allah. Karna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto è dhâlem rè-saarèna terkadang dilalaikan, terkadang dilalaikan atas kakalèrowanna abâ' dhibi'. Abâ' ka'dinto mon marètonga cara parètonganna, lebbi pènter kaangghuy nyarè kasala'anna orèng laèn daripada mencari kesalahan diri sendiri. Dhâddhi, kadhi ka'dinto sè perlu kita waspadai. Mon èsoro nyarè kasala'anna orèng, kasala'anna orèng ghun nè'-kènè', onèng-onèng. Bisa-bisa èpajâ-rajâ. Sakampong, sadhisa bisa onèng kasala'anna. Padahal sè èkèco' ghun ngèco' pètè', misalnya. Abâ'na dhibi'. Ampon. Bisa-bisa ngèco' sapè sakèng ta' sa'-kasa'. Misalla. Dhâddhi, naudzubillah. Dhâddhi, kadhi ka'dinto. Ca'èpon sè Rhoma Irama lambâ', gajah di pelupuk mata tidak kelihatan, tapi, apa nama? Semut di seberang lautan dapat kelihatan, tapi gajah di pelupuk mata tidak jelas kelihatan. Dhâddhi, kadhi ka'dinto. Mon èsoro anilai orèng laèn, abâ' palèng pènter. Tapè, mon èsoro anilai abâ' dhibi', abâ' ka'dinto palèng bhudhu. Dhâddhi, ka'dinto sè sakodhuna èbâlik. Abâ' kodhu pènter anilai abâ' dhibi'. Justru, kodhu pabudhu è dhâlem anilai orèng laèn. Manabi orèng laèn ka'dinto bukan di dalam tanggung jawab kita. Manabi bâdâ di dalam tanggung jawab kita, èngghi ka'dinto sami-sami parlo kaangghuy diawasi. Cangkolang-cangkolang sami-sami parlo kaangghuy èsarè kasala'an. Misalla, èngghi andi' santrè, èpatoro'è, kodhu èjâgâ santrèna ka'dinto, kodhu èsarè ka'dimma sè sala, ka'dimma sè lerres, kodhu harus betul-betul diperhatikan. Karena ponapa? Karena abâ' ka'dinto andi' tanggung jawab terhadap orèng ka'dinto. Èngghi manabi pas la sè ètoro' lolos, dinah la sakencengnga kowa. Èngghi jhâ' narèma pasra'an. Tako'-tako' polana berrâ' ka'dinto pertanggungjawabanèpon è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. Mungkin cukup sakonè' bisaos pamator, malar moghâ sè sakonè' ka'dinto bisa dhâddhiyâ kamanfaatan sè rajâ, mongghu bhâdhân kaulâ tor jhughân para panjhennengngan sadhâjâ. Korang lebbina nyo'ona ma'af. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.